Andiamo alle piscine di Venere. È fatta! Bellissimo percorso. Alla prossima! Ciao! Ciao!